Og gleðileg jól og takk fyrir að gefa ykkur tíma til að eiga með okkur hérna nokkra mínútur á skjánum. Eins og flestir ef ekki allir vita þá hefur því miður ekkert helgihald verið hjá okkur núna jólin. En það er von okkar hér í kirkjunni að við getum fljótlega á nýju ári byrjað með messur á ný. Já, von okkar, já vonin. Hún er það sem við höldum okkur í og það er hún sem að færa okkur til að halda áfram okkar lífi þrátt fyrir þennan ófögnuð sem herjar á okkur. Vonin að þetta taki enda og lífið komast í samt lag á ný. Og þetta er vel orðað í Rómverjabréfinu í 12. kafla og 12. versi. Það sem segir, verið glöð í voninni, þolinmóð í þjáningunni, staðföst í bæninni. Og ég held að þetta séu góð einkunnar orð, já góð orð, sem við ættum kannski að hafa sem okkar einkunnar orð núna í þessum faraldri. En að því sögðu þá langar okkur að lesa fyrir ykkur úr Biblíunni. Texta sem oft er lesin á aftansöng á gamlársdegi. Textan er að finna í harmljóðum Gamla testamentisins og þó að bókin heiti Harmljóðin þá er þetta allt annað en harmur í þessum texta. En þetta vil ég hugfesta og þessa vegna vona ég. Náð Drottins er ekki þrotin, miskunn hans ekki á enda. Hún er ný á hverjum morgni. Mikil er trúfesti þín. Drottinn er hlutdeild mín, segir sál mín. Þess vegna vona ég á hann. Góður er Drottinn, þeim er hann vona og þeim manni er til hans leitar. Gott er að bíða hljóður eftir hjálp Drottins. Rannsökum breytni vora og prófum og snúum aftur til Drottins. Fórnum hjarta og höndum til Guðs í himninum. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Amen. En við skulum biðja. Almáttugi, eilífi Guð og Faðir, þú sem leiðir þennan dag til lykta og hylur hinn ókomna. Og að náð þinni gefur okkur aðeins eitt andartak í senn. Við þökkum þér, árið sem senn er á liðið, fyrir gleði þess og sorgir, allt sem það gaf og tók. Við biðjum þig að blessa þau sem líða, eru sjúk og aðþrengd á þessari hátíð. Fyrir Jesú Krist Drottinn vorn. Amen. Minnum sérstaklega í bænum okkar þeirra sem ekki geta verið með sínu nánustu að hátíð ljós og friðar vegna veirunnar. Já, umvef þau, algóði Guð. Við biðjum þig einnig að vitja fjölskyldna okkar, vitja okkar sem hlýðum á þessa stund í öruggu umhverfi heimilis okkar, en leið vertu með þeim sem þurfa að lifa við óöryggi og óréttlæti og við biðjum þig að rétta hlut þeirra. Í þínar hendur felum við árið liðna og við trausti til handleiðslu þinnar höldum við innum dyr hins nýja. Vísa okkur vegu þína, Drottinn, og leið okkur gegnum skammdegi lífsins að við náum því marki sem þú hefur sett okkar jarðlífsgöngu. Blessaðu nýja árið sem nú gengur í garð og hjálpaðu okkur til að þóknast þér í öllum verkum. Fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Við prestarnir, organisti, kór og sóknarnefnda fólk, þökkum fyrir árið sem er að líða og óskum ykkur gleðilegs nýs árs og svo ég segi aftur, fyrir glöð í voninni, þolinmóð í þjáningunni og staðfest í bæninni. Megi nýja árið gefa ykkur gleði, gæfu og frið
Við fara saman út daginn, inn í nýja árið, í friði Drottins. Amen. Og við skulum svo að endingu hlýða á þjóðsöngin okkar, rétt eins og við gerum alltaf í lok aftansöngs á gamlársdag. Gerum það.